салом алейкум ҳамҷоёни азиз. айни ҳол шаб аст, шаби 12 ва 13 марти соли 2025 ва ман хостам ба шумо як навори дигар пешниҳод кунам оиди себи пинкледи рози глоу. ман пеш аз ин навор рӯз як навори дигар пешниҳод мекунам, агар дар интернет дар телефонам мондагӣ бошад. ман 11 ноябри соли 2024, 11 ноябр, декабр, январ, феврал, март, расо 4 моҳ пеш аз Самарқанд амиро як сатил оварда будам ва даруни яхдон мондам. ҳоли моҳи ноябр дар хонаи мо лимит набуд, не буд лимит. яхдони мо барқ шабонарӯзӣ ҳам буд ки набуд, яхдон гарм шуд дарунаш. хуласи гап яхдон гӯймам намешавад, чунки барқ мемурду, яхдон гарм мешуд ва себ ва имрӯз ман кушода дидам ки як сатил себ нест, як 4 дона мондааст хӯрдан. гирифта гуфтам ба шумо нишон диҳам, бо мақсади амина нишон додан дар яхдон мондагӣ будам, бо мақсади таҷриба кардан ки яхдон чӣ хеле қайд кардам кор накард, лекин себ истод. агар ин яхдон истад, аз инам хушрӯ меистад, камакак дар гармӣ хай пусташ вай шудааст, лекин не, ҳолиам бинед чӣ хеле хушрӯ бинед. боз имрӯз аз ғарм ба ман умед себи хубонӣ овард. хубонӣ инам себи хориҷӣ асту, дар мо аллакай ки 10 солаҳо аст, 20 солаҳо аст, аллакай маҳаллӣ шуда рафт себи хубониам. ҳозир мо мебинем ки ин себ чӣ гуна себ аст. мо бармекашем аввал. аввал кунем инҷа 270 грамм 270 грамм себи хубониро калонашро мегирем. 249 грамм, 250 грамм, 20 грамм фарқ мекунад. себи хубонӣ албатта дарозшакл ҳаст, зебаш дигар хел аст. себи пинкледи рози глоб шаклаш дигар аст. ин пастар аст, лекин ғафстар аст. такрор мекунам, себи пинкледи рози глобро аз Самарқанд ман овардагӣ будам 11 ноябр. то ҳозир истод. агар ин дар яхдон истад, агар апрел, май, июнам меистад. ин бисёр ин рекордсмени истодан аст. бисмиллаҳи раҳмони раҳим пӯст мекунем. нехай пӯст накардам хигирам ман. дарунашро ба шумо нишон диҳам. ин даруни себ аст. дарунаш сафед, сабсафед. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. озин мечашем. ман ба шумо мегӯям ки ин чӣ мазза дорад. ҳолиам сахт аст, мулоим нашудааст. як маззаи аҷоиб дорад. ин вақте ки ноябр ман дар Самарқанд хӯрда будам, туруш буд ва ҳозир баъд аз 4 моҳ ширин шудааст, турушиш рафтааст. як маззаи фруктовый нотой пайдо шудааст. ба русиш гӯям, ба тоҷикиш чӣ мешуд? як маззаи вай пайдо шудааст. смародина бошад, чӣ бошад? хуласи гап, аз ин себ ман имсол оварда будам, ниҳолҳояшро касе харид бурд кард, чунки ин дар агар доманакоҳо бошад, лола бор ин сурх мешавад. ин дар Самарқанд ҳам хел шудааст. Самарқанд бо 200 метр аз сатҳи баҳр аз назар ба Душанбе пастар аст. агар ин дар баландии 1500 нашунамо ёбад, ин лола бори сурх мешавад, чунон себи базеб мешавад ки ногуфтанӣ. чӣ хел гуфтам, маззаи як смародинам, як маззаи бениҳоят форам дорад.
اینش سیبی خوبونی غرب ایرو امروز امید آورد غربی بچه نمیدونم از کجا گرفته است از بازار گرفته باشد از غرب آورده باشد من نپرسیدم پرسیدنم در کار بود و در کجا نگاه داشته است نپرسیدم چون که نغز ایستاده است بینید این روزگلاب درونش زردتر این سفیدتر و خوبونی رو میخوریم خوبونی که نغز دیگه کده شده است آبش پریدگی نیست خوبونی رو اگر همین گیرید و گمانم که در آشخانه مونید یک هفته 10 روز دیگر آبش نمیموند تیز به آب می شود این تازه مزه سیب سیب عادی مزه دارد شیرین آبدار نغز خوشروی لیکن این مزه کدام بود این یک فروکتوی نوتا دارد انا این بود همدیاران عزیز دوتا سیبی بینوید نغز قید کردنی هستم که سیب عادتا در دامنکوه ها پرورش کرده می شود چون که بلندی 1500 تا 2000 متر از سطح بحر سیب دوست می دارد چون که در آنجا سیب ها کلان می شوند خوشروی می شوند سرخ می شوند مزهشون خوشروی می شود لیکن من این پینک لیدی هست پینک لیدی روز گلاب پینک لیدی پیشتر از روز گلاب برآمدگی این در گرمی هم من گفتم که سمرقند از دوشنبه هم پستر از سطح بحر در سمرقند هم خیلی سرخ شد و ما امسال خیلی آوردیم و فروش رفت کدام باغ میکند از این البته برد میکند چون که این می ایستد در انبار و این رو شما ماه نوامبر دکامبر فروخته نمیتوانید برای که ترش مزه تر است شما این رو میفروشید ماه مارت اپریل وقتی قیمت میشد سیب نمیموند هم وقت به مشکلی میفروشید با نرخ قیمت چون که این در انبار شما در دامنکوه که از ماه نوامبر علاقه خنک است در انبار یخدان در کار نیست در انبار به ملال این رو نگاه میدارید همدارین عزیز این بود یک نوار درباره سیب ها در پناه خدا باشید